Böyle lastikler. Bakacağız. Güzel bir soru.
Soğuktan donmuş. Çok soğuk. Yeter mi sence? İyi maşallah. Çok güzel oldu be. Yalnız alevlendi. Tamam. Bence yeter ya. Sen ne diyorsun? Tamam, koyuyorum artık, yanacak. Yok, yanmış mı ya? Tamam. Bence şöyle çevirsek iyi olacak ha. Şuradan çevirmeye başlayalım. Tamam.
yüksek. Traktörler yolu şey yapmış. Çok güzel gözüküyor. Ya Allah'ım. Ben pardon. Evet. Apa.